Jatano khulumbaikha chin jorani sno nai tongnai takuk tai bukhuk songno जों दिनै नरकनि बागै अमहाय कक्तमा तोwi फाइका अ कक्तमाना खना कांके नरक बेलाय खनो मकलनि मुक्ति यरानो तामनि कांके सिनि खरकचा सालबुरुम बुरुम तालबुरुम बुरुम नो हास्तेनि लुकुरकनो kaham hamia phunukui tongnai chini khoroksa ani sai okara chini bai susila deborma tabuk belai khano bo sak hamia o klaijak hingke tabuk o chini bai susila tini bai 6 din hai sak hamia bo klaimani belai khen bini sak hamia barijak जों chini bai susila ni bagai जों bwskango tabuk tam khlailai mano जों haikok toma thumnai rok जों kisa bini bagai suri layano tai bini bagai जों kisa wansok layano tamni kake bo chini khoroksa senior nei mano chini sai okra ani sai okra chini bai susila tabuk जों bini mangphle rokno जों kisa phunugui nayano norokno norok bom hengjakha tai norok tomungno bono hamjagui tonghake bono chajagui tonghake bini bagai kisa suri laidi tai norok mankhangke bini bagai kwbangma lukurokno ang oboni koinai norok o video no kisa share khlailai tamni hingke chini khoroksa amhai senior koktoma kaham phunungnai lukurokno hasteni lukurokno kwrung kwrung thaiyoroko thangai phunugui tongnai chini amhai khoroksa senior tabuk belai kheno bo sak hamya khlaijakni bagai bo bini facebook page bo srai srai lukurokno sai khnarika tamni hingke bini tabuk sak hamyani bagai norok bini ground report rok nugui manani dukhinai nei bo srai srai no saka ge bo tamo sika bo tamo saka lukurokno जों norok no abo skino phunugui rwano norok kisa porinai je abono bo hingke tomung no norok chini bai susila no kisa suri lainai ningthung ang obono koinai joto hasteni lukurokno फाइदि इंके जों बहायनो चिनि जरानि इसनि बखाक्तै चिनि खरकसा बाय सुशीला ब स्रांसा तिनि कक्तमा थुमनायनि अंगै ब तिनि जों बिनि बागै किसिसा सुरिलायनो चिनि हाबा नंनि बखाक्तै ब इंके जों नरकना ब सा खाम नगरक थांमानि भिडिअ रक जों नरकना किसिसा फुनुगै वनो नरक नायनायदि बम हायं जाखा Saca